Bağışıklık sistemi zayıflayınca kaçınılmaz olan grip, beraberinde kalıcı öksürük de getirebilir. Haftalardır grip sonrası öksürükten kurtulamadıysanız, bu yöntemler gripin kalıcı etkileriyle daha iyi bir şekilde savaşmanıza yardımcı olacaktır. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İnfluenza adı verilen virüs tarafından meydana gelen grip, ateş, kas ağrıları, halsizlik, öksürük ve baş ağrısı gibi belirtilerle ortaya çıkan mevsim hastalığıdır. Özellikle kış aylarında zayıflayan bağışıklık sistemi sonrası, bu hastalığa yakalanmak daha olası. Öksürüğü kısa zamanda bitiren yöntemler. Kuşburnu. İyi bir C vitamini kaynağıdır. Kuru öksürük ve soğuk algınlığı, grip ile savaşmaya yardımcı olur. Uzmanlara göre, doğal bir şekilde hazırlanmış kuşburnu marmeladı, 1 adet portakaldan 2 kat daha fazla C vitamini içerir. 1 çay kaşığı kuşburnu posası yaklaşık 60 mg C vitamini desteği sağlar. Vücuda dinçlik verir ve bakterilerle savaşır. Et suyu. Antioksidanlar ve besin değerleri açısından son derece zengindir. Et suyu, dehidrasyonu önlemeye yardımcı olur. Yumuşak içimi sayesinde boğazı yumuşatır. Boğaz ağrısını hafifletir ve burun tıkanıklığına iyi gelir. Karalahana ve ıspanak. Ispanak, karalahana ve lahana gibi sebzeler, iltihapla savaşabilen ve kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olan, demir ve C vitamini ile doludur. Hastalık sürecinde bu sebzeleri salataya karıştırabilir ya da, çorbanızın içine ilave edebilirsiniz. Zencefil, zerdeçal. Özellikle zencefil, boğazda bulunan bakteri ve enfeksiyonla mücadele eder. Çiğ bir şekilde rendeleyip, posasının suyunu sıktıktan sonra içebilirsiniz. Oldukça kuvvetli ve keskin bir tadı vardır, ancak gerçek bir şifacıdır. Bu ikili, bağışıklık sisteminin baş karakterlerindendir. Ayva yaprağı. Ayva yaprağı içindeki bileşenler, boğaz yolu enfeksiyonlarında oldukça etkilidir ve boğazı yumuşatır. Ayva çiçeğini ve yaprak kısımlarını demleyebilirsiniz. Ancak öksürük ve grip sürecinde bu çayı tüketirken, içine şeker ilave etmemelisiniz. Tane karabiber. Tane karabiberi demleyerek suyu ile gargara yapıp, öksürükten hızlı bir şekilde kurtulabilirsiniz. Dilerseniz tane karabiber yerine, toz karabiberi bal ile karıştırarak yiyebilirsiniz. Bu ikili de boğazı yumuşatmak için son derece etkilidir. Ihlamur çayı. Evde öksürüğü en hızlı şekilde geçirmenin yollarından bir tanesi de, öksürüğe neden olan bölgenin ıslak tutulmasını sağlamaktır. Demlenerek tüketilen ıhlamur çayı da, kuru öksürüğün azalmasına ve öksürüğün verdiği etkiyle oluşan ağrının giderilmesinde etkili olur. Ada çayı. Ada çayı, toksin atıcı etkisi sebebiyle bronşit, astım, öksürük gibi üst solunum yolları enfeksiyonlarında da tedavi edici özelliktedir. Balgam söktürücü özelliğinden dolayı, öksürüğe karşı da ada çayı tercih edilmektedir. Nane çayı. Nane çayı, ferahlık vermesinin yanında öksürüğe de iyi gelmektedir. Nane çayı içerisine eklenen limon ve 1 çay kaşığı bal, çayın lezzetlenmesini sağlayarak tüketimini kolaylaştırır. Ekinezya çayı. Ekinezya çayı, idrar yolu enfeksiyonuna karşı kullanılmasının yanında, öksürüğe karşı da tüketilmektedir. Özellikle solunum yollarını rahatlatmak ve öksürük krizlerine son vermek için, ekinezya çayı içilebilir. Ballı kekik çayı. Ballı kekik çayı, taze kekik yapraklarının demlenerek üzerine bal eklenmesiyle elde edilir. Bronşit ve üst solunum yolu enfeksiyonu gibi öksürüğe neden olan hastalıklara karşı, ballı kekik çayı kullanılabilir. Ballı ılık süt. İçerisine bal katarak tüketebileceğiniz ılık süt boğazı rahatlatarak, öksürüğün dinmesine ve hızlı bir şekilde geçmesine yardımcı olur. Bademli portakal suyu. Parçaladığınız bademi portakal suyu ile karıştırdıktan sonra tüketerek, kısa sürede öksürüğünüzü geçirmek mümkündür. Badem ve portakal boğazınızı rahatlatarak, balgamlı öksürüğü azaltabilmektedir. Zencefilli tarçınlı çay. Kaynamış su içerisine eklenen zencefil tozu ve toz tarçına, 2-3 karanfil atılarak 6 dakika demlenmesi beklenir. Demlenen zencefilli tarçınlı çaya, tercihe göre 1 çay kaşığı bal eklendikten sonra içilebilir. Zencefilli tarçınlı çay, solunum yollarına karşı savaşarak, inatçı öksürüğün azalmasında etkili olur. Karabiber ve bal. Karabiber ve bal karışımı, özellikle kış aylarında görülen, enfeksiyon kökenli öksürüğe karşı kullanılabilir. Karabiber, balgamın sökülmesinde etkili olarak dolaşımı hareketlendirir.
Bal katıldığında ise, öksürüğün yatıştırılması sağlanır. Dut pekmezi. Dut pekmezi, antioksidan içeriği sayesinde içerisine eklenen bir miktar karabiber ile tüketildiğinde, öksürüğü geçirmede etkili olacaktır. Limon, karabiber, tuz karışımı. 4'e bölünen ve üzerine karabiber ve tuz atılan limon, tüketildiğinde solunum yollarını açarak öksürüğün dindirilmesinde oldukça etkilidir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.